Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Ҫӗр тивлечӗ» ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Паян ҫӗр ӗҫченӗсем какая ҫӗрулмине йӳнӗ хакпа туяннипе кӑмӑлсӑр. Ӑна тирпейлекенсем вара тепӗр чухне чӗртавар пахалӑхӗ тивӗҫтерменни пирки калаҫҫӗ. Хӑш-пӗр предприяти вара юлашки вӑхӑтра тулли циклпа ӗҫлесси патне куҫать. Хӑйсемех ҫӗрулми, пахча-ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ, хӑйсемех ӑна тирпейлесе сутаҫҫӗ. Паян шӑпах ҫакӑн пек предприятисемпе паллашӑпӑр. Чурачикское пӗрлешӳ 2010-мӗш ҫултанпа мӑйракаллӑ шултра выльӑх репродукторӗ шутланать. Пӗлтӗр 3000 тонна яхӑн сӗт суса илнӗ. Пурӗ 16 ҫын ӗҫлет кунта. Кашни витере пӗрер выльӑх пулакан, ҫичӗ доярка, навоз кӑларакан пӗр тракторист, все тӑватӑ витепе пӗр тракторист кӑларать. Апат панӑ ҫӗрте икӗ тракторист ҫитереҫ. 1400 пуҫа. 1400 пуҫ. Вӗсен хушшинче сӑваканнисемпе 545. Унсӑр пуҫне предприяти сысна тытать. Унта халӗ Африка чуми сарӑлас хӑрушлӑх пулнӑран никама та кӗртмеҫҫӗ. Вӑл шутра пирӗн пултарулӑх ушкӑнне те. Сӗте виҫӗ завода вырнаҫтараҫҫӗ. Какая вара йӳнӗ пулнӑран кунтах тирпейлеме йышӑннӑ. Цеха 15 ҫул каялла уҫнӑ. Паян талӑкне 2-3 тонна какай тирпейлеҫҫӗ. Ытларах ҫурма хатӗр продукци тӑваҫҫӗ. Котлетсемпе гриль валли кӑлпассисем. Кунта 40 ҫын вӑй хурать. Сыснисене хамӑр производства пӑхса ӳстерет. Сыснисене пӑхса ӳстерсе ҫак полупарӑсе тӑватпӑр. Хӑвӑр килте выльӑх-чӗрлӗх тытатӑр-и? Хамӑр выльӑх-чӗрлӗх тытса каймастпӑр. Кунтан туянатӑр пуль-ха кӑлпассине какайне. Хамӑр тунӑ япалана ӗнтӗ хамӑрах тутанса пӑхатпӑр, хамӑр та илетпӗр. Производствӑна тата та ҫӗклеме хатӗр. Выльӑх апатне туса илме ҫӗрӗ чылай. Тыр-пула акӑ кӑҫал ҫакӑн пек ҫанӑ ӑшне тултарнӑ. Хиртен пуҫтарса илсен ӑна типӗтмесӗрех кунта хума май пулнипе меллӗ ку. Выльӑхсем валли апачӗ ҫитет тен. Кукуруза силосӗ хатӗрлесе, нумай ҫул ӳсекен курӑк сенажне хатӗрлесе, так, вӗсем юлма та пултараҫҫӗ даже тепӗр ҫул валли. Анчах кунта тӑрӑшакансем паян ӗҫлеме килӗшекен ҫын тупма йывӑррине палӑртаҫҫӗ. Вӗсене хавхалантарас тӗллевпе ҫурт та тума пуҫланӑ. Пӗрер пӳлӗмлӗ хваттерсене предприятире ӗҫленӗ вӑхӑтра пурӑнма парӗҫ. Атлашевский хуҫалӑх та малтанах мӑйракаллӑ шултра выльӑх тытнӑ. Темиҫе ҫул каялла кунта Герефорд ӑратлӑ ӗнесем илсе килнӗ. Ку выльӑха какай валли тытаҫҫӗ. Ӑна 18-мӗш ӗмӗрте Англире унти чи шултӑра выльӑхсене суйласа илсе кӑларнӑ. Малтанах выльӑх шултӑрӑшне ӳстерессине мала хунӑ. Сӗт суса илессине нихӑҫан та тимлӗх уйӑрман. Паян ҫак выльӑха Англире, Америкӑра, Канадӑпа Австралире тата Ҫӗнӗ Зеландире усраҫҫӗ. Герефорд чӑтӑмлӑ, ҫанталӑк улшӑнӑвӗсене туйӑмлӑ мар. Кӗтӳ аякка кайма, улӑхра вӑрах пурӑнма пултарать. Ҫакна Атлашевский хуҫалӑхра та ҫирӗплетеҫҫӗ. Пуҫларӑмӑр вунӑ пуҫран малтан ӗнтӗ. Вунӑ пуҫ илсе килтӗмӗр, пӑхрӑмӑр, мӗнле ӳсеҫҫӗ, мӗнле этот приплод. И вара ҫак тӑватӑ ҫул хушшинче вунӑ пуҫран уже икҫӗре яхӑн уже мӗнле каламалла ӳстерсе пыратпӑр. Кунта ӗнтӗ тытма вӗсене даже мӗнле каламалла отдельно ферма та кирлӗ мар. Вӗсем хӑть хӗлле, хӑть ҫулла урамра пурӑнаҫҫӗ пирӗн. Даже ҫумра кунта здани пур, унтан та кӗрсе выртмаҫҫӗ. Пурӑнаҫҫӗ урамра. Любой апат ҫиеҫҫӗ мӗн панине. Пӑрусем 500-550 килограма ҫитеҫҫӗ. Кӗтӗве 600 пуҫ таран ӳстересшӗн. Нумаях пулмасть тирпейлекен цех уҫнӑ. Вӑл хальлӗхе тулли вӑйпа та ӗҫлесе каяйман-ха. Продукцие те хӑш-пӗр лавккара ҫеҫ тата интернет урлӑ сутаҫҫӗ. Чылайӑшӗ вырӑнтах тирпейлени хӑй хаклӑха чакарать тет пулсан, кунта продукци тасалӑхне мала хураҫҫӗ. Хаклӑ, анчах пахалӑхлӑ теҫҫӗ. Пирӗн ҫавӑн пек пысӑк предприятисем, кам ҫӗр БЕ усӑ курать, кам выльӑх-чӗрлӗх тытать тата ҫак аш какайне тирпейлет и сутакан предприятисем сахал. Ну, кунта асӑнса хӑварас килет вӑл Вӑрнар аш-какай комбиначӗ, кунта уҫӑ акционерлӑ обществе Чурачевское тата Сувар предприятисем, ну, тата ыттисем те пур. Но пӗлтӗр кӗркунне уҫӑлчӗ ҫӗнӗрен Шупашкарти аш-какай комбиначӗ. Ун ҫӗнӗ инвесторӗн ҫак ял хуҫалӑхпа ҫыхӑннӑ предприятисем те пур. Шанатпӑр, вот ҫавӑн пек хуҫалӑхсем. нумайрах пулаҫ тесе. Но анчах та пурте ял хуҫалӑх предприятийӗсем ӑна тӑвеймасть. Ҫавӑнпа та вот предприятисен тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле тирпейлекен предприяти, апат-ҫимӗҫ тирпейлекен предприятисемпеле. Вӗсем пирӗн пур. «Колосок» пӗрлешӳре ӗҫлекенсем те акӑ чӗр тавара вырӑнти хуҫалӑхсенчен туянма хатӗр. Кунта ҫӑкӑр, печени-пӗремӗк пӗҫереҫҫӗ. Хальлӗхе тӑпӑрча Чулхула облаҫӗнчен кӳрсе килеҫҫӗ вӗсем. Хамӑр тӑрӑхрисене туянса пӑхнӑ, тивӗҫтермен. Тутлӑ та пахалӑхлӑ тӑпӑрч тӑвакансене хапӑл кунта. Халӑх пахалӑхлӑ, лайӑх, тутлӑ пӗҫермесен илмест япалана. Но пирӗн продукци чӑнах та нумай выртакан продукци мар. Пӗр 5-6 кун выртать. 5-6 кун хушшинче вӑл пӑсӑлма та пултарать ун хыҫҫӑн. Ҫавӑнпа эпир ярапӑр пӗчӗк реализаци валли, пӗчӗк точкӑсем валли ытапӑр сразу. Нумай заказан тӑвӑр, мӗн чухлӗ кирлӗ ҫӗре ҫавӑн чухлӗ сутма ытапӑр. Вара вӑхӑтра сутаҫҫӗ те вӑхӑтра тепре заказ параҫҫӗ. Килте те пӗҫерепӗр, кукӑльсем пӗҫерепӗр, тӑватпӑр. Кондитерӑн чи юратнӑ апачӗ мӗскер? Торт, печеньесем, наверное. Ӑна пӗҫерме юрататӑр-и ҫиме-и? Ҫиме те, пӗҫерме те юрататпӑр. Предприятие 10 ҫул каялла уҫнӑ. Унтанпа кашни ҫулах ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Акӑ кӑмакасене улӑштарнӑ. Пӗлтӗр вӗсене электричествӑпа мар, газпа хутмалла тунӑ. Тӑкаксем икӗ хут чакнӑ. Халӗ склад кирлӗ. Ҫакӑн йышши предприятисене те патшалӑх ҫӑмӑллӑхсем парать. Михаил Васильевич Игнатьев, глава Чувашской Республики, указ 2011 ҫултах кӑларнӑ. Ҫак тирпейлекен предприятисене пулӑшас пирки ку вӑл ҫак субсидированный процент ставок по кредитам. И ҫав направленипе эпир 2011 ҫултанах уже ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр. Паянхи куна уже Раҫҫей Федерацийӗ те пулӑшма тытӑнчӗ. Паян мӗнпур тавара ҫӑкӑртан пуҫласа техника таранах хамӑр патра туса илессине мала хураҫҫӗ. Регионтах чӗр тавар ҫитӗнтерни, ӑна тирпейлесе кунтах сутни вара ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемшӗн чи тупӑшлӑ мел. Республикӑра кӑҫал 565 пин гектар ҫинче ҫурхи ӗҫсене пурнӑҫламалла. Хӑш-пӗр хуҫалӑхсем кӗрхисене сӳрелеме тухнӑ ӗнтӗ. Юр ирӗлсе пӗтсессӗнех удобрени сапӗҫ. Ҫӗр ӗҫченӗсем ҫурхи ӗҫсене пурнӑҫлама хатӗр-и? Ҫакна Ҫӗрпӳ районӗнче пулнӑ май тӗпчерӗмӗр. Республикӑра 90 пин гектар кӗрхи культурӑсем йышӑнаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗ ӑшӑ, вӗҫӗ вара сивӗ пулни тата юрсӑр юлни вӗсене пысӑк тӑкак кӑтартман. Анчах ҫуркунне ытла типӗ килнӗ. Пуш уйӑхӗ ытти ҫул тӑманлӑ пулаканччӗ, кӑҫал вара уйӑх пуҫламӑшӗнчех ӑшӑтса янӑран юр ирӗлме пуҫланӑ. Ҫӗр ӑшӑнманран нӳрӗк тӑпрана мар, сывлӑша пӑсланса пӗтнӗ. Ҫурхи пӗрремӗш уйӑхра вӑтамран 26 миллиметр юр е ҫумӑр ҫунӑ пулсан, кӑҫал вӑл пӗр миллиметр ҫеҫ пулнӑ. Ҫӗр ҫинче нӳрӗк сахалтарах нормӑран, где-то 90-70% таран кӑна. Ҫавӑнпа та ҫак вӑхӑтра кӗрхисен нӳрӗке ҫитменнипе кӗрхисем япӑхрах тухма пултараҫҫӗ. Ну, паян ҫӑмӑрсам пӑртак ҫума тытӑнчӗҫ. Апрель уйӑхӗнче это 3 миллиметр ҫунӑ. Но шанатпӑр, что ҫак кунсенче татах ҫусан ку нӳрӗке ҫӗре кӗрет те и пирӗн кӗрхисем лайӑх тухса эпир тӑкаксем нумай тӑкмастпӑр. Ытти ҫулсенчи пекех ака варринче хире тухма палӑртаҫҫӗ ҫӗр ӗҫченӗсем. Техника тӗрӗслев витӗр тухнӑ ӗнтӗ. 280 пин гектар тыр-пул акма палӑртнӑ. Вӑрлӑх 105% хатӗрленӗ. Сӗрмелли-ҫунтармалли кӑшт кӑна ҫитмест, анчах ку енӗпе йывӑрлӑхсем пулмалла мар. Ҫитес кунсенче туянса ӗлкӗрме пулать-ха. Эпир 1500 озимой акнӑ ӗнтӗ, тепӗр 1500, может, 1700 яровой. Яровой. Вот 3000, 3200 где-то. Удобрение 570 тонна пур, ГСМ пичкисем тотталли, унта пирӗн 100 тонна анчах кӗрет. Вот халь ӗнер калам-ха Юрий Александрович, тепӗр 50 тонна кӗмелӗх халь пичке лартатпӑр. Пичке тумалла илмелле? Ага, пичке илепӗр те лартатпӑр. А так механизаторсем пур, техники пур, семена хатӗр. Ыран ҫанталӑк пулсан тухма пулать. Кӑҫал акакан лаптӑка республикипе илсен 5000 гектар ӳстермелле. Усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессине юлашки ҫулсенче уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пӗр лаптӑксене сухаласа акма пуҫлаҫҫӗ, анчах ҫав-ҫавах ҫӗннисем тупӑнса пыраҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн куншӑн хуҫалӑхсене явап тыттарма пултараҫҫӗ. Анчах кун пек пултӑр тесен чи малтанах вӗсен чиккисене палӑртса хуҫисене тупмалла. Ку енӗпе республикӑра тахҫанах ӗҫлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Пай ҫӗрӗсене саккуна пӑсса туяннӑ тӗслӗхсене тупса ял хуҫалӑх лаптӑкӗсене республика. республикӑна тавӑрни пирки хамӑрӑн иртнӗ кӑларӑмсенче пӗрре мар каласа панӑччӗ. Елчӗк районӗнчи хуҫасӑр пай ҫӗрӗсене регистрацилес ӗҫ вӗҫленнӗ. 5000 гектара яхӑн 2000 ытла ҫӗр лаптӑкӗ тупса палӑртнӑ кунта. Тепӗр 89 ҫын вара хӑй ирӗкӗпе пай ҫӗрӗсене муниципалитета тавӑрса панӑ. Шӑпах ҫакӑ муниципалитет хыснине пуянлатмалли мел. Акӑ Елчӗк районӗ 17 килӗшӳ алӑ пусса кӑҫал ҫеҫ 100 000 тенкӗ ытла ӗҫлесе илнӗ. Ҫавӑн пекех регистраци тухнӑ ҫӗр лаптӑкӗсем агропромышленноҫ комплексӗ валли вӑрахлӑха кредитсем илнӗ чухне салук вырӑнне пулма пултараҫҫӗ. Пирӗн паянхи куна 45 гектар усӑ курман ҫӗр выртать. И пирӗн Чӑваш Республики Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев яланах тӗллев лартать. 2016 ҫулччен пирӗн ҫав ҫӗрсене пӗтӗмпех усӑ курмалла. Ҫавӑнпа та ну, кунта чи нумай выртакан ҫӗрӗ вӑл Улатӑр районӗнче тата Элӗк районӗнче, Канаш, Хӗрлӗ Чутай районӗнче. Министр шучӗпе юлашки ҫулсенче ку енӗпе сахал мар тунӑ. Ҫӳлерех асӑннӑ районсене те инвесторсем кӗреҫҫӗ. Акӑ Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫӗрпӳ беконӗ кӳршӗ районти ҫӗрсене те сухаласа акать. Ҫитес ҫулсенче лаптӑк тата та пысӑкланӗ. Пирӗн планра ӗнтӗ тепӗр ҫакӑнта комплекс тумалла. Эпир унта амасене тытакан комплекс. Унта 3500 ама пулать. Халь паянхи кун ӗнтӗ проект ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Проект ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Вӑл ӗҫсене пирӗн ҫак июнь уйӑхӗ валли туса пӗтермелле. Пӗтӗмпе унта 600 миллион тенкӗ укҫа хывма палӑртнӑ. Эпир ӑна 16-мӗш, 17-мӗш ҫулсенче туса пӗтересшӗн. Тепӗр сыснасен шучӗ 10-12 пин хутшӑнать. Унсӑр пуҫне ӗҫлекенсем тепӗр 30 ҫын ытла хутшӑнаҫҫӗ. Ҫапла майпа амасене кунтах ҫӑвӑрлаттарӗҫ. Халиччен вӗсене Тутар Республикинчи Пӑва районӗнчи филиалтан кӳрсе килнӗ. Паян кунти витесенче 37 пин сысна ҫитӗнтереҫҫӗ. Ял хуҫалӑх таварне Европа ҫӗршывӗсенчен илсе килме чарнӑран юлашки уйӑхсенче ҫӗр ӗҫченӗсем какая пахча ҫимӗҫе вырнаҫтараймасӑр нушаланмаҫҫӗ. Ҫавна май кӑҫал республикӑра ҫӗрулми лаптӑкне ӳстерме йышӑннӑ. Пӗлтӗр вӑл ял хуҫалӑх ҫӗрӗн 6 процентне йышӑннӑ. Пирӗн 3000 гектар патнелле ҫӗрулми лаптӑкне ӳстермелле. Ун валли пирӗн веҫех пур. Халь хуҫалӑхсем минерал удобрени те туянаҫҫӗ. Вӑрлӑхне хранилищӗсенчен кӑларма тытӑннӑ ревизаци тума. Вӑрлӑхӗ япӑхах тухмасть, лайӑхах тухать. Ҫерӗкки нумай мар. Ҫавӑнпа та ҫак лаптӑксене лартма пирӗн ҫӗрулми вӑрлӑхӗ ҫителӗклӗ. Хуҫалӑхсем 8000 тонна удобрени туяннӑ. Ял хуҫалӑх министерстви палӑртнӑ планпа 20 000 тонна пулмалла. Ҫапла майпа кашни гектар пуҫне 34 килограмм тивӗҫет. Хӑш-пӗр регион, вӑл шутра Тутарстанпа Мордови, икӗ хут ытларах та сапать. Лайӑх аталанса пыракан предприятисем удобрение кӗркуннех туянса хума тӑрӑшаҫҫӗ. Сезон пулман пирки ӑна йӳнӗрехпе те параҫҫӗ. Анчах пурин те ун пек майсем ҫук. Республикӑра сутӑнакан удобренин ҫуррипе Чӑваш Республикин апат-ҫимӗҫ фончӗ тивӗҫтерет. Пӗрмай пӗрле ӗҫлекен предприятисене вӑл ҫӑмӑллӑх та парать. Пӗтӗмӗшле укҫа тӳлесе паратпӑр. Ҫав ятсам ҫавӑн пекех ҫурмалла тӳлесе паратпӑр. Хӑшӗсем, ну, хуҫалӑхсене вӑл эт самый майпа тӳлесе панисемпеле ҫурмалла тӳленисемпе питӗ малтан пирӗнпе ӗҫлесе ӑтаснӑ хуҫалӑхсемпе ӗҫлетпӗр. Удобрени ҫур хакне паян тӳлеҫ, тепӗр ҫурине хӗр унне вара сентябрь, сентябрь уйӑхӗнче тыр-пулпала, ҫӗрулмипеле, пахча ҫимӗҫпеле. Кӑҫал удобрени хакӗ пӗрмай улшӑнса тӑнӑ. Малтанах вӑл хакланнӑ, ӑна ют ҫӗршывран илсе килмеҫҫӗ, чӗр тавар та хамӑрӑнах. Анчах удобренин пысӑк пайне ют ҫӗршывсене ӑсатнӑран заводсем доллар улшӑнӑвне шута илеҫҫӗ. Раҫҫей правительстви ҫине тӑнипе кун хыҫҫӑн удобрени хакне 25% чакарнӑ. Ҫавах та эпир тӑрӑшатпӑр ҫав удобренисене йӳнӗрех хакпа илсе илме, йӳнӗрех хакпа мӗнле илсе илетпӗр эпир? Нумай алӑпӑшпе пысӑк партисемпеле илместпӗр, мӗншӗн тесен удобрени хакӗсем улшӑнса пыраҫ те. Ҫавӑнпала та хуҫалӑхсемпеле тӳрремӗн ӗҫлетпӗр, удобренисем илес пулсан хуҫалӑхсенчен малтан хӑйсенчен заявкисене пуҫтаратпӑр, ҫав заявкӑсене пӗрле чӑмӑртаса хыҫҫӑн заводсемпеле тӳрремӗн ӗҫлесе хӑвӑртрах илсе илме тӑрӑшатпӑр. Юлашки вӑхӑтра пахалӑхсӑр удобрени кӳрсе килнӗ тӗслӗхсем пӗрре мар пулнӑ. Ҫавӑнпа кунта ӑна сутма пуҫличчен кашни партие лабораторире тӗрӗслеҫҫӗ. Пахалӑхӗ хут ҫинче палӑртнӑ пек пулмасан каялла тавӑрса параҫҫӗ. Заводсемпе тӳрремӗн ӗҫленӗрен ҫакна тума май пур. Пирӗн пысӑк предприятисем пысӑк михӗсемпеле удобрени илеҫ. А пӗчӗк хуҫалӑхсене, хушма хуҫалӑхсене тата хресчен-фермер хуҫалӑхсене пурте пысӑк михӗпе илеймест. Хӑшӗсем илеҫ виҫӗ михӗ, хӑшӗсем илеҫ вунӑ михӗ. Вот вӗсене валли эпир ятарласа ӗнтӗ ҫа пӗчӗк михӗсемпеле алӑ килограмм таякан михӗсемпеле удобренисем илсе илме пултартӑмӑр. Паянхи куна ҫитиччен пирӗн ҫа алӑ килограмлисем пирӗн хуратрӑнча нитроамофос та пур, 16 16 16 тетпӗр эпир. Карбамид та пур, пур пирӗн, амселитра та пур. Кун пек чухне ял администрацийӗсен ӗҫченӗсене килти хуҫалӑх тытакансенчен заявкӑсем пуҫтарма ыйтаҫҫӗ. Ҫак заявкӑсем тӑрӑх апат-ҫимӗҫ фончӗ удобрение килсе парать. Сӑмах май, хӑйсен транспорчӗпе предприятисене те илсе килсе пама хатӗр вӗсем. Кунсӑр пуҫне халӗ кунта кӗркунне хуҫалӑхсенчен пуҫтарнӑ пахча-ҫимӗҫе, тыр-пула сутаҫҫӗ. Халӗ акӑ тыр-пула вакунсене тултарса Питӗрти комбикорм заводне ӑсатаҫҫӗ. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.